Ареспублика ахи аҵыхәеи зехьынџьара еиԥш Очамчыра араион 26 школ рҟны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Сынтәа араион ашкол иоушьҭымҭацәоуп иааидкыланы 312-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 170-ҩык 11 класс ирылгеит, егьырҭ жә-класск. Аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп ибзиаӡаны зҵара хзыркәшаз хәҩык. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны араион ашкол хәыҷқәа аӡәырҩы ареспубликатә маҭәартә олимпиадақәа рҿы аихьӡара бзиақәа шаадырԥшыз. Урҭ рыбжьара иҟоуп аԥышәарақәа ҭины иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалахьоугьы. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, иахьатәи амш схы иархәаны ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аҵыхәтәантәи аҵәҵәа амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Иахьа 26 школ Очамчыра араион ашҭаҿы зехьынџьара аныҳәа хьыӡқәа мҩаԥысуеит. Асовет Еидгыла афырхаҵа Варлам Габлиа ихьӡ зху Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ сынтәа иоунажьит ааҩык. Иазгәаҭатәуп ари ашкол дшоушьҭымҭоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Иара аҵаҩцәа дрыдныҳәало ирзеиӷьишьеит аманшәалара, ақәҿиарақәа. Дорогие учителя, дорогие родители, дорогие наши выпускники! Сегодня для вас звучит последний звонок. Для вас открывается новая глава вашей жизни. Вы вступаете во взрослую жизнь. Конечно, школьные годы останутся для вас одним из самых счастливых. Но впереди ждёт вас не менее увлекательная, насыщенная, полная интересов жизнь. И мне хотелось бы пожелать вам от всей души, чтобы ваш путь был светлым, мечты грандиозными, исполнение всех ваших желаний. Пусть ваши родители всегда будут для вас надёжной опорой. Те знания, которые вы получили от своих учителей, будут крепким фундаментом. Дорожите своей дружбой, храните её, помните своих учителей. Никогда не отступайте. Всегда идите к своей мечте, и у вас обязательно всё получится. В добрый путь! Ишдыру еиԥш, 11-тәи акласс иалгаз аҵаҩцәа макьаназы акырӡа иқәыԥшцәоуп. Раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара амҩа ду. Ашкол адиректор Лиалиа Папасқьырԥҳа илҳәеит напхгара зуҭо аҵараиурҭаҟны абиԥарақәа реимадаразы аԥышәа бзиа шыҟоу. Шықәсқәак раԥхьа ашкол иалгаз аӡәырҩы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы иахьа араҟа арҵаҩцәас аус руеит. Аԥхьаҟагьы ус ишыҟало азы адиректор агәрагара аалырԥшит. Ҳаушьҭымҭацәа, сархьажәаҩқәа, сыцхыраацәа, абаагәара еиԥш сзықәгәыӷуаз, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа. Сара исызҳәаӡом шәареи ҳареи наӡаӡа ҳаиԥырҵуеит ҳәа. Избанзар, шәахьыҟазаалакгьы, иарбан усзаалакгьы шәнапы злаку, шықәсқәак рышьҭахь, шәыхшара рнапы ианкны, нас ашьҭахь шәмаҭацәа абри ашкол ахь шәшымҩахыҵуа агәра згоит. Абри иалышәхыз амҩа иаша шәызнылаз шәхьамҵын, шәаныз, шәыгәҭакы шәазцала. Мҩамш! Ашықәс аҩныҵҟа зҽалызкааз аҵаҩцәа араион аҵараҟәшеи ашкол анапхгареи рыхьӡала аҳаҭыртә дыргақәа ранашьан. Аушьҭымҭацәа ракәзар, 11 шықәса рыҩныҵҟа анреи абреи рзызуаз рырҵаҩцәа гәыблыла иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ҳаҭыр зқәу ҳарҵаҩцәа, иахьа ҳара иаҳзааит ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаззыԥшыз аҵыхәтәантәи аҵәҵәа. Ҳара адырра иҳарҳаз шәара ишәыбзоуроуп. Шәџьабаа ахәашәара даара иуадаҩуп ҳара ҳзын. Иҭабуп ҳәа шәаҳәо, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа шәыԥсҭазаараҿ. Шәҿаԥхьа ҳхырхәоит бзиа иаҳбо ҳарҵаҩцәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.